Palɛ ji̱ dee ruac rɛykiɛn. Palɛ ji̱ thi̱n ɛmɛ ruac bɛlkiɛn. Palɛ ji̱ mɛy ruac mackiɛn. Bi mal lan tɛ wanɔ. Ruac ni maar kɔn diaal. Bi dhuk diaal mat. Nuäär. Thorɛ nyiri rɔɔkä tiɛɛl. Thorɛ gɔny ni rɔɔkä. Thorɛ kui̱ ni rɔɔkä. Thorɛ däär ni rɔɔkä jɔw nath. La mat dee go̱o̱rɛ gɔaa. Bi ram guur ɣöö bi kɔn yaat dee dual. Gaat nath bi naath. Duɔ̱ɔ̱n ɛ nuudan gui̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ŋuɔ̱t kɔn luɔth kɛɛl. Kɔn ɛ mät kɛ cäŋ kuur. Mät cäŋ ruac wecdan ba gul. Palɛ yaak. Bi wath kɔn ji̱ dual. Palɛ kuëëth. Bi wun ɛ pa̱ny ni te car ji̱ nyuan. Nuäär ku ŋa̱rɛ kuääru. Barkadhal Bentiu, kut in dandɔn. Rɔ wun Murle, kut in dandɔn. Palɛ ji̱ ɣɔw ruac ɣɔwkiɛn. Palɛ ji̱ yee ruac rɛykiɛn. Palɛ ji̱ thi̱n ɛmɛ ruac bɛlkiɛn. Palɛ ji̱ mɛy ruac mackiɛn. Bi mal lan tɛ wanɔ. Ruac ni maar kɔn diaal. Nhɔk kɛn nyuak kɛɛl, nhɔk kɛn nyuak kɛɛl. Ay buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te gueth. Wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te gueth. Gat nyuɔ̱ŋ yɛn ɛ dɔk, gat guɛ̈k kɛ rɛw. Nyaŋ gat luuth yɛn nyuɔ̱n döör. Nyuɔ̱ŋ nyi luaak gat kɛl, nyuɔ̱ŋ nyandɛ. Ŋa̱c buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te gueth. Wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te gueth. Bul gɛ kɛ kɛnɛ di da̱ŋ i̱ gɛth. Bia ko̱ i̱ ɣä bul kɔc. Ŋa̱c buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te gueth. Wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te gueth. Ɛn i̱ co̱o̱r ruac piny dɛɛk. Banɛ wec mi te gueth. Wec wä bi li̱c ɛ wec diaal. Banɛ wec mi te gueth. Wä diaal ti kɛ thar diaal li̱c. Banɛ wec mi te gueth. Ɛn i̱ co̱o̱r ruac piny dɛɛk. Banɛ wec mi te gueth. Wec wä bi piny ni liɛth ɔ. Banɛ wec mi te gueth. Kut in dandɔn. Lɔ wun Murle. Kut in dandɔn. Palɛ ji̱ ɣɔw ruac ɣɔwkiɛn. Palɛ ji̱ yee ruac rɛykiɛn. Palɛ ji̱ thi̱n ɛmɛ ruac bɛlkiɛn. Palɛ ji̱ mɛy ruac mackiɛn. Bi mal lan tɛ wanɔ. Ruac ni maar kɔn diaal. Ka wär yɛn ɛ la ka Jizira, thi̱n ɛn ɛ la ka Jizira. Ŋa̱c buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mɛ te gueth. Wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mɛ te gueth. Ka wum ci rɛn kɛ mäni ka guak. A thiaŋ in jiök kɛ mäni ka guak. Kɛ yɛn gat ki̱i̱r, kɛ yɛn gat ki̱i̱r diaal. Ŋa̱c buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mɛ te gueth. Wec Nuäärä mɛ ci bi jura. So malɛ, ŋa̱n Happy New Year, my followers diaal ti kɔn gueŋä. Happy New Year dee lar bäŋ walɛ ko̱ŋ walɛ cär ma edit 3 kiɛ edit 4 kiɛ edit 5 cäŋ ni. So lakin I think ŋuɔ̱t mɛ tɛth thi̱n bä Happy New Year. Ŋa̱n malɛ kɛ run mi ji̱ di̱t yɛn diaal, yɛn my followers diaal ti kɔn ciaŋ bä guiy walɛ mɛnä. So ŋa̱n thank you. Go̱r ban rɛy kɛ topic ti nyin ti dee walɛ mɛnä. Tin go̱o̱r banɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Ɛŋän dämandun ɛ liep ci kuet jäl. Mi nan mi lat te kɛl kɛ yɛn ni ciaŋ ni ciaŋ. So ŋän lɛ welcome. First message in go̱o̱r bä kɔn lat kɛ nhiam. So ɛ kui̱ luaŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn wuni kɔn a lua̱n rɔ kɔn. So kɔn nhökdan tɛm na nhɔrɔ kɔn kɛ lip kɔn lɔr baŋ. Nhɔrɔ kɔn kɛ lip kɔn lɔr baŋ. Kä thim lan kä rɔ kɔn. As a Nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛm ni cia nɛn ya lɔw Nuɔ̱ɔ̱ri nɛn tɛm ni cia dhɔriɛn cia käp kɛn. Kä lɔw Nuɔ̱ɔ̱r ca dhɔriɛn käp kɛn mi bi kän kɔn tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä diaal kiɛ yɛn tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä diaal kiɛ yɛn tha̱a̱ŋ ji̱ IO ti kɔn ti gua̱thni ti kɔ̱ŋ. Bä bɛ kär ca bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Lɔw Nuäär. Lɔw Nuäär nan dhɔr inan ca käp ɛ kɛn. Ta̱a̱ ni ba nyɔl kɛ naŋ kä kɛ. Ruac mi go̱o̱r ɔ bia liŋ nɔŋ gɔaa. Nuääri ma luanɛ kɛ ca ni bi luanɛ kɛ lip kɔn lɔr ba. Okay? Ca ni bi luanɛ kɛ wan cɛ lat mi gɔaa lat, cɛ lat mi gɔaa lat. Go̱o̱r kɛ kumɛ dee ya kä busy gua̱thni kɛ diaal. Okay? Dee nyieny jɛ kä Bentiu, dee nyieny jɛ kä Pangak, dee nyieny jɛ kä rɛy Nasir, dee nyieny jɛ kä Equatoria. Yɛn ji̱ IO kodi bɛ kula busy. Lakin ŋa buɔ̱ŋ ni ciaŋ Lɔw Nuäär ca lat mi gɔaa lɛl, Lɔw Nuäär ca lat mi gɔaa lɛl. Bi kumɛ rɔɔdɛ lim, bi kumɛ rɔɔdɛ lim, bi kumɛ rɔɔdɛ lim. Bɛ jiɛn bɛ wä bɛ Lɔw Nuäär bɛ kɔ moc tathir. Okay? Kɛ kumɛ mi ca juc. Kä bɛ kän bɛ guic la thin ɛ guam dɔ̱ŋ bɛ tɔ̱ kua target thi̱n. Guam kua target thi̱n ɛ gua kɛl kɛ ruadɛ. Bɛ gua diaal tɔ̱ bɛ kɛ pän. Bɛ jiɛn bɛ wä ni thar kä duɔl guanan kua target thi̱n. Mi nɛnɛ Lɔw Nuäär tämɛ nä ɛ la wä nɛ ca dhɔriɛn ca käp ɛ kɛn. Okay? Ca dhɔriɛn ca käp ɛ kɛn kä kumɛ. Kɔn Nuäär diaal luanɛ kɛ. Ɛ ɣöö banɛ kɛ lo̱c ciɛ ɣöö banɛ jiɛn ciɛ ɣöö yɛn ji̱ IO ti tekä Pangak ti tekä Ganwäär ti tekä Yot ti tekä Miɛlä Bentiu ti. Ciɛ ɣöö bia jiɛn bia wä rɛy lɔkä in. Ɛ ɣöö dhɔrun mi nan in tia̱thi̱n. Bia kumɛ dee bia jakä busy. Kä ɣöö cɛ bi jiɛn bɛ wä rɛy lɔkä. Nuääri kɛ rɛy di mɔm mɔm puc. Lakin Nuääri mi nan a jak ko̱r nɛ ko̱r yɛn ko̱r ma tɔ̱ thi planning. Ko̱r mi thi planning. Ɛ nyɛn ko̱r nan ŋaar ko̱r Nuääri ŋaar nɔnɔ. Ɛ nyɛn ko̱r nan ŋaar ko̱r party kä mi cɛ la IO nyɛn nan ŋaar jɛ ŋaar. Ti mi nɛ mi cia Lɔw Nuäär nɛn tɛm nɛ ca dhɔriɛn käp. Ɛ ta̱a̱ dan mëë kɔan käp kɛ Nasir, ɛ ji̱ Nasir. Nasir mëë dan, mëë ji̱ Nasir mëë dan, mëë ca dhɔriɛn, mëë ca käp. Cuɔ mëë nyin di raar kɛn, cuɔ ŋun nyin di raar kɛn, cuɔ gɛt kɛ liw käp, cuɔ ni diaal, cuɔ separation lɛt. Kɛ kɔn tha̱a̱ŋ Nuääri, cu, yani cu ku duuni kɔn ɛ wan ca mi gɔaa lɛl Nuääri, ca mi gɔaa lɛl Nuääri. Kä cia kum jak kɔ bi la busy rɛy bi tiɛw wä ni mɛ. Cia kum jak kɔ bi la busy kä dir yali di. Rɛy lɔkä wä ni mɛ nä. Cia kum jak kɔ bi la busy kä Equatoria, yɛn ji̱ IO. Cu kum rɔɔdɛ lim, cu kum rɔɔdɛ lim. Cuɛ jiɛn, cuɛ Nasir, cuɛ moc tathir. Ɛ duŋ cɛ jakä busy gua̱thni kɛ diaal. Ɛ duŋ cɛ jakä busy gua̱thni kɛ diaal. Ti kɔn di la tɛthin. Ram jɔ̱ɔ̱k kä request of please sorry. Ŋän cɛ la go̱o̱r ko bä ruac kɛ raan lɔr ba. La ŋän la ta̱a̱ appointment kɛ raan. Mi go̱o̱r ɔ ban ben kä live kɛl kɔn ji̱. So dir ŋän la appointment ɔ kɔr inan ti ɔ kɔr ni da̱ŋ wan. Tɛ ku jak go̱o̱r ŋän a ben nöŋ kä live. Walɛ mɛn ba ko ba bä la ni program ni kä thi ram mi go̱o̱r ɔ ben nöŋ kä live. So message nan go̱o̱r la lar yɛ. Ɛn jɛn ɣöö kumɛ yɛn ji̱ IO duŋ la ja̱ jɛ kä busy gua̱thni kɛ diaal. Bia ja̱ kä busy, bia ja̱ kä busy. Dua̱c jɛ mac rɛy lɔkä, dua̱c jɛ mac kä Pangak, dua̱c jɛ mac kä Bentiu, dua̱c jɛ mac nikä. And then kumɛ cɔr cia ko̱r cia luäŋ. Lakin mi ala muaŋ nɛ kɛ lɛp lɔr baŋ. Ca rɛy lɔkä käp, ca rɛy lɔkä käp. Gaat Nuääri, ca cuɔ̱ŋ Nuääri nyuɔ̱th kɛn. Kä nɛn kɛ yɛ biɛtdɛ tin kä Bentiu. Tin mi gaak kɛ kumɛ. Jäl yɛn kɛɛl kɛ kumɛ. Ba yɛ nɛn kä Pangak, jäl yɛn kɛɛl kɛ kumɛ. Ba yɛ nɛn dhɔr yɛl di, jäl yɛn kɛɛl kɛ kumɛ. Bia kɔ guiy ni nyɛ gua kɛɛl mi kärɔadɛ. Bia ŋäth kɔ mi nan mi la juɔc kɛ na. Ɛ wee ca buɔ̱m, mi lɛ nyɛ buɔ̱m ɛ pan ca nööŋ. Okay? Ci te mi lɔ wä te mi nɛ, nɛy te kɔn te ca juɔc rakɛn. Nɛy te kɔn te ca juɔc rakɛn. Ma bɛ kɛn cia kumɛ bi jakä busy gua̱n ni tin kɔŋ diaal yɛn ji̱ IO cek. Ba lɔ nyɔk nɔŋ damɛ, mi lɛ nyɛ damɛ mi dan, mi kual juɔc rakɛn. And then ba lɔw bä nyɔk juɔc rak. Kä bi tathir mi di̱t bɛ wä kä lɔw. Bä bɛ kän cia bä ŋa̱c nɔmɔ nä. Ɛŋäni bä lat duɔ̱ɔ̱r, ɛŋäni yɛn ji̱ IO, mi cia car kɔ yɛn, a bia lar rebel, lat duɔ̱ɔ̱r kɛ lɔc jun kɛɛliw, kɛ carun kɛɛliw. Cuɔr ɣɔm ni tha̱a̱ŋ na, kä bia tha̱a̱ŋ na pal ɣɔm lɔr ba. Nɔmɔ nä ta̱a̱ dan, mɛ cir kɔn tuɔk kä Pangak. Kɛn ta̱a̱ dan, mɛ cir kɔn tuɔk kä Nasir. Dhɔr nan ca lɔ puɔ̱m mëë dan mëë ca käp ɛ kumɛ bi ta̱a̱ IO. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r diaal cuɔl ku duuni bul, duɔ̱ɔ̱r ni bul, ca mi gɔaa lɛl gat Pangak, ca mi gɔaa lɛl gat Pangak, gat Pangak rɔm ɛn thi̱n, gat Pangak rɔm ɛn thi̱n. Mëë ca guiy kumɛ la gua̱a̱th diaal kɔ̱ckɛ. Gua̱a̱th nyieth nyieth ni Pangak kärɔadɛ. Cuɛ guuk di kɛɛliw, cuɛ ku dier Pangak, cuɛ ku dier Pangak, cuɛ ku dier Pangak. And then ca gat Pangak diaal, ca kɛ bi juɔc raar. Ci lia̱a̱ di̱t dan cuɛ ku tuɔɔk kä Pangak. Kä wuk ki̱ni dan duŋ ya kum jakä busy gua̱thni kɛ diaal. Dua̱c jɛ mac bän mɛ, dua̱c jɛ mac bän mɛ, dua̱c jɛ mac bän mɛ, derɛ wi̱cɛ derɛ yic. Ruac mɛnɛ a thuɔ̱k, ciɛ funny kä ciɛ ŋu la bär kɛ ŋu la lar ŋa funny känɛ, ciɛ funny. Kumɛ, yɛn ji̱ IO tia̱k ɛ guum mi di̱i̱t, kä matdɛ kɛ Junubin diaal. Ɛ mɛn ɛn tha̱a̱ŋ na kɛ SPLM, including ŋän. Mi ci ji̱ IO, mi ci kɛ ca juɔc, la nhɔɔcɛ. Cä ŋua mi ŋuɔ̱t mɛ, cä ŋua mɛ ɛ ŋän support ɛ kä kumɛ bä, lakin ɣöö ka̱c car kä ŋän ɛ bä ka̱c raar. Lakin mi ci ji̱ IO cikɛ juɔc, I'm very happy. Lakin mi la mi ca ji̱ IO ca kɛ näk kuɔn ɛ kɔn na̱k kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän ci lɔc jɛ cɛ la tɛth. Lakin mi ta̱a̱ kɛ ideas ti go̱o̱r bä la̱r yɛ. Okay? Ti to̱ŋ der juɔc na kumɛ. Dee kɛ la̱r yɛ ko̱ di ko̱ nɛ bia dhɔran bia gam. Kä bia kumɛ bia juɔc raar. Kɛ kumɛ nɛy ti kɔn ci cuc thi̱n cikɛ luɔr kɛ rɔ̱kiɛn. Nɛy diaal cuc kɛ puc thil ram mi tɔ̱ŋ nhɔk jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thil ram mi nhɔk jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kumɛ mɛ te kä South Sudan kalis thilɛ. Including nɛy ti te kä kɛl kɛ jɛ ti kä SPLM. Nuɔ̱ɔ̱r ti te kɛl kɛ jɛ ti kä SPLM. Ɛ ɣöö te raan kɛ position mi raan gɔ̱r gaat raan ci raan many kɛ tha̱a̱ŋ nɛn tin kɔ̱ŋ. Ɛn cɛ nɛn ti mɛ te nɛy diaal kä SPLM. Ko ca wi̱i̱ kɔn nɔmɔ mi ca nɛn duɔ̱ɔ̱r la̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la wä dääp piny. Banɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t bɛ dääp piny. Ɛŋäni mi cɛ wä gɔaa ko ca rɛy lɔkä ca käp ɛ lɔw. Cu yani cu rɛl puɔth ni kä media. Kumɛ bɛ tekä planning ko la mɔ ɛ guiy yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. La wä nɛnɛ cia yani thi ma tɔ̱ lɛrɛ. Ji̱ tiaarɛ kɛ lɔw kärɔ̱kiɛn. Bä kɛ moc guɔ mi leny ni guɔ mi caŋɛ dan. Bä kɛ no̱o̱ŋ guɔ mi leny ni guɔ mi caŋɛ dan. Bä kɛ la no̱o̱ŋ guɔ mi di̱t. Bä kɛ la no̱o̱ŋ guɔ mi di̱t. Kɔn tɔ̱ wi̱n kɔn. Ca na buɛ rɛy lɔkä. Ca na buɛ kä wi̱n, wi̱n, wi̱n. Ɛ wi̱n, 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 wi̱n. Nɔmɔ na tan bɛ rɛy lɔkä bɛ nyɔn kɛ käp. Tuac nan lar yɛ. Ŋän kumɛ mi la mi cia juɔc raar. Bia jakä busy gua̱ni kɛ diaal. Okay? Bia jakä busy gua̱ni kɛ diaal nɔmɔ na ɛ riet mi lar yɛ mi lɔk yɛ. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ ciënda. Kɛ yɛn cië mari. Lakin cɛ rɔ dee kuany ɛ waakɛ a bi wä ko̱r. No. Cɛ bi wä ko̱r. Lakin mi naan in bä lɛl ɛ ɣöö ŋän bä yɛ lo̱k ideas. Bä yɛ lo̱k ideas. Ko̱r mɔ cɛ ba̱ny piny ni mëë. Cɛ ba̱ny piny ni kä Junub cɛ rɔ bi kual kɛ jɛ cɛ bi raar. Kodi bä bi lan ideas ti tɔŋ ba na naŋ nhiam kɛn. Mä tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn. Kä luaŋ kɛ ko̱r kɛn kɛ leni puc. A ci muɔ̱ŋ ni kɛn. Ce̱tkɛ mi nani lɛn lɔw nuɔ̱ɔ̱r. Riŋ kɛ ko̱r a cäŋ na tɔ̱ɔ̱c cikɛ tɔ̱ɔ̱c la ɣɔw cikɛ dual kɛ lia̱a̱. Okay. Ba idea dee mi nani teŋä bɛ nyɔk kɛ mɛrkɛ. Ko yɛn bia mɛ mi lɛn, bia mɛ mi lɛn. Kä gaat lɔ ko̱ ma tɛ̈r kɛ ko̱r ɔ. Tɛ̈r kɛ ni wä nɛ cuɔ̱ŋ ma tëëk kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ bɛ ben raar. Tɛ̈r kɛ ni wä nɛ kumɛ mi cɔal a IO bɛ wä nhiam. Kä nyin kun tëëk yɛ bä yɛn duɔth nuɔ̱ɔ̱r diaal. Yɛn IO ni diaal. Wä yɛn IO ni diaal. IO nan tekä Bentiu. IO nan tekä Pangak. IO nan tekä Nasir. IO nan tekä Lɔkä. Puɔ̱nydun ɛ kɛl. Ti yɛ puɔ̱nyni diaal. Okay? Puɔ̱nydun ɛ kɛl. Yɛn a i̱ wä diaal ɛ wä go̱o̱r ɣöö bi Riek Machar bɛ wä kuäärä. Ɛ wä go̱o̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ jɔɔy. Ɛ wä go̱o̱r ɣöö bi Junub cuɔ̱ŋ ɛl ram cuŋ kɛ cuɔ̱ndɛ. Kɛ ŋän constitution bi ta̱a̱ i̱ wä ŋa̱c jɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ ki̱n ŋa̱c jɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ ki̱n ti cä ŋäc. Okay? A i̱ wä mi nan go̱o̱r ɣöö bi ni diaal cieŋ kɛ freedom kä South Sudan. Mi nan bekɛ a i̱ wä nhiam. Go̱o̱r ɣöö ba ram kam cuɔ̱ɔ̱nɛ, ba ram kam cuɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nan, mi nan kɛ a i̱ wä. Kä mi gɔaa kɛ Junubin diaal bä. Lakin kɔn tha̱a̱ŋ nath mɛ ti nɛy da̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö gui̱c nɛy ko̱di cɛ rɔ bi luäŋ. Kɛ ɣöö kɛ mal bɛ nyan, kɛ ruac bɛ nyan, kɛ ko̱r bɛ la mɛ la nyin ko̱r in gath gath nan la nɛɛnä. Mi nan mɛr kɛn tha̱a̱ŋ nath wiaa ko̱r, wiaa ko̱r, wiaa ko̱r. Kä cia mɛ ji̱ diaal. La wä bia kɛɛl bia car. Ɛ ɣöö nɛ bia lɔk luäk. Ciɛ wä bia jiɛn bia wä rɛy lɔkä. No. Dhɔrun mi nani ti a thi̱n. Mi nani ti a kumɛ thi̱n. Bia jakä kumɛ ni ko̱o̱r bɛ la busy. Cɛ mi lɛr kɛ lɔk wi̱i̱ cɛ i̱ bi guic. Okay? Ni mi lɛr kɛ lɔk wi̱i̱ cɛ i̱ bi guic ɛ kumɛ dun. And then bɛ guic ni nɛmɛ. Okay? Ciɛ tämɛ nä yɛn ji̱ Nasir. Mä ja kumɛ nan tekä Nasir. Mä ja jakä busy. And then cɛ dee tɛkɛ time dɔ̱ŋ jun na a bä kumɛ te lɔk kumɛ a bɛ nöŋ damɛ. Bɛ guic ni nɛmɛ tɛkɛ jɛ mɛn tämɛ wänɛ mɛnä. Ɛ nyɔk bä yɛn ji̱ Pangak la mi ja kumɛ Pangak na mi ja ji̱ ko̱o̱r a bɛ la busy. And then cɛ bi ca̱r wä di bä rɛy lɔkä bɛ wä nöŋ damɛ. Ɣän lɔk bä kä Bentiu. Mi cia kumɛ na te rɛy Bentiu mi cia jakä busy. Cɛ dee ca̱r wä bɛ mi lɛr kɛ lɔw bɛ nöŋ damɛ. Ɛ nyɔk kä mi alɛ Equatoria nɛy ti kɔn te jɔw wei nɛy wä yet. Ram lɛ jɔŋ kä ri kueth ŋa ŋa̱r please. Ci jiɔŋ ɣän ci la ruac kɛ na ma tɔŋ ta̱a̱ kä live. Mi go̱o̱r ɣöö ban ruac kɔn ji̱ kä live. La mɛ jal ben pa TV ɛ page mɛ ca organize bi ruac ŋä näk kɛ kɔr nini ben registered ben nööŋ ban bä tekɛ interview kɔn ji̱. Lakin walɛ mɛ ta̱a̱ nyin kä ti tɔŋ cä ti select tɔŋ go̱o̱r bä bi lan kɛ. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bä raan nööŋ nhial mɛ tɔŋ dɛk bä ruac kɔn jɛ kä mi al dee kɛ ɣöö nɛ ben interview kä live. Okay? Ben pa TV ɛ page mi ca organize. So ciɛ mi tɔŋ la pa̱a̱n raan, ci la pa̱a̱n raan kɛ nööŋ nhial ɣɔr baŋ. La jɔal ji̱ ŋi̱i̱c kɛ ji̱n, ji̱n ŋa̱a̱n kɛ go̱o̱r ben nööŋ nhial. Kä mi nan ban bä lat ɛ leŋu tɔ diaal tɔn ban kɛ jɔal kɛ rial kɛ kɔr ben kun nööŋ nhial. Ɛ ŋän please sorry. La ba kä live kɛ Sunday to Sunday, Sunday to Sunday. Mi go̱o̱r ŋä ku ŋi̱i̱n buɔk. Yani bi ruac ŋä kɛ nyin kɔr thämän mɔ kɛ li̱w amäni cä ruacdu cä accept kɛ kɔr ben kun nööŋ live kɛ ben ŋa̱c kɛ mi nan ban bä lat ɛ leŋu. Ruac lar yɛ jɛ nuɔri. Ɛ ŋän kumɛ. Kumɛ ji̱n wä bä mɛ. Ɛ wä bia guam cia käp cɛ bi nyɔk luäŋ kɛ ma ɣaar jɛ. Go̱o̱r wä bia jakä busy. Okay? Bia jakä busy. Ko te minɛ, yani, ci ni Bentiu dee mi tek ri nal gulä, ci Pangak dee mi tek ri nal gulä, ci Bentiu dee mi tek ri nal gulä, ci ri Lɔk dee mi tek ri nal gulä, no. Kä yɛn nal kiɛn wee kɛ kɛn kɛ rɔw kiɛ kɛ diɔk kiɛ kɛ di cäŋ i̱. Lakin mi nam cia jakä busy, dee la wä bok dhɔr, bok dhɔr, ko bok nan ti mi lɛl. Lakin mi go̱o̱r ni jɛ ɛ wä nɛnɛ bia jakä busy. Ma bɛ kän cia bi jakä busy ɛ bia muɔ̱ŋ ni lɔr baŋ cɛ na nɛn tha̱a̱ŋ kun kä social media muaŋ ni kɛn. Lɔw ca mi gɔaa lɛr kɛn, Lɔw ca mi di̱t lɛr kɛn. Ɛ wä ni gaat bo̱r ca ti mi dɔ̱ŋ ba nyɔk luäŋ kɛn ja̱a̱ŋ ti ŋuk ŋuk ŋuk. Kä bɛ kän cia bi jakä busy gua̱thni kɛ diaal. And then bi wi̱cɛ kɛn liw bɛ ku riet rɛy lɔkä kum. Kä mɛ wä riet rɛy lɔkä. Run kɛnɛ muɔlä. Banɛ ti bɛc, ti bɛc, ti bɛc. Banɛ kɛ bi liɛŋ cikɛ tuɔɔk kä gaat kɔn. Bɛ na näk kɛ näk mi di̱i̱t. Thilɛ ɣöö gat mi pälɛ. Thilɛ ɣöö duaŋ mi pälɛ. Thilɛ ɣöö cieŋ mi kaw mi pälɛ. Thilɛ ɣöö ti lum ciɛwdu mi pälɛ. Thilɛ ɣöö di. Bɛ na näk kɛ näk mi jiäk. Mi bɛ kän cia bi jakä busy. Cigarette kɛ nan nyɔk, mi nan nyɔk kɛ lär yɛ min bä. Nyɔk kumɛ. Kumɛ mɛ calɛ SPLM. Bä bɛ kän cia bi tëër ko̱r mi di̱i̱t, bä bɛ ŋa̱c jɛn ko̱r mi di̱i̱t. Thilɛ mal mi thuɔ̱k, bä bɛ accept. Okay? Kumɛ la jiök kɛ lanɛ malɛ. Kɔn ila budɛ, lanɛ malɛ, lanɛ malɛ. Wä kɔn, luɔ̱k kɔn lia̱a̱. Lakin mi cia car, a bia li̱w. Kuɛn ɣöö li̱w ɛ yɛn diaal kɛɛl. A ci tekɛ pek kɛl mi li̱w gölä, kä tekɛ pek kɛl mi ci li̱w gölä. Ruac mi lar yɛ yɛn nɛy kɔn cɔal i̱ ji̱ IO. Kɔn nɛy ti tekɛ kumɛ ti kɔn nɛy ti cɔŋ cakɔ lia̱a̱, kɔn nɛy ti cɔŋ cakɔ ko̱r cakɔ lo̱k. Cakɔ nɔnɔ a bi na tet kɛn kueŋ buɔ̱ɔ̱r, bi na wä kɛ mal lan go̱o̱r kɛ kumɛ. Lakin mi cia car ko̱r kɛ yɛn ji̱ IO. A bia li̱w. Li̱w wala kɛl yɛn diaal. Cuɔl li̱w daw dee tha̱a̱ŋ kun ti bi li̱w, dee tha̱a̱ŋ ka̱n ti bi li̱w. Kä thilɛ tha̱a̱ŋ ka̱n ti ci bi li̱w. Okay? Ko̱n nɔmɔ nä la wiaa lɛr nɔmɔ a bɛ cɛr mɔ wa mɔ rɔɔkun. Kä lɛr na lɛr bɛ na nothing. Ruac na lar yɛ gɔaa. Mi cia car kä ɣöö a bia li̱w kɛ kumɛ. Li̱w ɛ yɛn diaal, yɛn ji̱ IO ni diaal. Bia li̱w rɛy Lɔkä, bia li̱w rɛy Pangak, bia li̱w rɛy Nasir, bia li̱w kä Bentiu. Thilɛ gua̱a̱th kɛl mi bi kän ci ji̱ kɛ cikɛ bi li̱w. And then kɔ yɛn na mi nan in go̱rɛ. Mi wiaa thi̱n ɛ puc, luɔrɛ jɛ puc, li̱w ɛ thi̱n yɛn diaal, li̱w ɛ thi̱n yɛn diaal. Thilɛ mɛt, ca na ɣɔm, ca ŋu lɛl ti. And then bi cuɔ̱ɔ̱ŋdun bɛ bä raar. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋdun bɛ bä raar kɛ ko̱r. Ba mal in thuɔ̱k nan in go̱o̱r kɛ kumɛ bɛ nöŋ raar. Ɛn ɛ nyɛn ko̱rdan mëë cia nɛn kä 2013. Mëë ca tɛɛr nuɔ̱ɔ̱r diaal, ca tɛɛr nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ɛn cu mal pa̱ny ni cuɛ dee ben. Okay? Ni dan ni mi ci nuɔ̱ɔ̱r la ni tɔ̱ lo̱k mal kɛn, lo̱k mal kɛn, lo̱k mal kɛn. Ɛ wän na kɛ ko̱r, ɛ wän na kɛ ko̱r, ɛ wän na kɛ ko̱r. Mëë go̱o̱r kɛ interest nuɔ̱ɔ̱r der gi bɛ raar cɛr kɛ gua̱dɛ. Lakin mëë ca bi wä ɣɛy wä na mal ti diaal ba lar kɛ mal. System ni dan ci ti diaal ci ti jiɛ. Message lar yɛ ɛn walɛ. Yɛn ji̱ IO. Ko̱r ruac yɛn tämɛ ni ri̱wdun dee kuɛ kɛn ti kɛn diaal. Ŋuanɛ ti ji̱ kumɛ thi̱n, ti ji̱ IO thi̱n. Lakin message in ben ŋa̱ rak kɛ nhiam ba̱a̱r rak ko lar ti ji̱ IO ti kɔn tin tɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ IO majority of them kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Bä ilar duɔ̱ɔ̱r. Cä ŋuan mɛ can tekä party kɛlɛ. Cä ŋuan mɛ cä tekä mɛ kua support. Mi cia go̱o̱r ko bia li̱w. Ɛ ŋän li̱w ɛ yɛn diaal. A ci tɛk tha̱a̱ŋkun ti tɔ̱ŋ ci bi li̱w kä bi tha̱a̱ŋkun bikɛ li̱w. Duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r jɛ puc go̱o̱r jɛ li̱w na thi̱n. Mi ɔ lɛl kɛ nyɛ ta̱a̱ gath gath mɔl mɛ la nɛn mɔ. Wänɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛy da̱ŋ ŋuan ba dhɔl käp run ba nyɔk ɣa̱a̱r. Gua̱a̱m ci käp ji̱ raan. Ciɛ käp kɛ ko̱r. Mä bɛ kän ci bi tɛt piny ni mum thi̱n biɛ ŋäth kuɔ. Ram mɔ nan bɛ bi nyɔk may. Kä mi ca lɔ kumɛ ɛ wä ba juɔc raar rɛy wec. La go̱r planning ni ti nyin di̱t. Okay, cɛ go̱r planning ti nyin kɛni. Kɔn nuɔ̱t tuay kɛ li̱w mi ca ni cuɔ̱ŋ kä cycle, mi ca cuɔ̱ŋ kä cycle kuɔ nɛ bia kumɛ bia juɔc raar. Kuɔ bia kumɛ bia juɔc raar. Ɛŋäni bia tɛr ko̱r pa̱ny. Bia tɛr ko̱r kä Bentiu. Bia tɛr ko̱r kä Pangak. Bia tɛr ko̱r rɛy Lɔkä. Bia tɛr ko̱r kä Nasir. Ca bi guic ni tha̱a̱ŋkun cɛ rɛ kɛ guic thi̱n wä tɔ̱dɔ̱dɛn. Mëë bakɛ nɛn kɛ riɛn nhial wäkɛ. Ala kä mi wäkɛ mɛ wu ca na buɔkɛ rɛy Lɔkä. Ɛŋu mi buɔkɛ na nɛ kua puɔth social media kua puɔth ni jɛ. Ayo ca na buɔ, ayo ca na buɔ. Ɛ kumɛ ŋäth ɛnɛm na ɛ kumɛ dɔaar Salva Kiir Mayardit ɛ ji̱ wur mɛ dɔaar ɛlɔ̱ŋ bɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri ŋäth dhi̱i̱ wi̱i̱ la̱a̱c walɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu te diaal te kɔn cɛ kɛ bi liŋ. Salva Kiir mi nani bɛ liŋ luɔc cia tɛr ko̱r yɛn party mi cɔal i̱ IO. Ɛ cä ŋuan mi cɛ kän cia kueth kueth nan la kueth yɛ mi nani an tha̱a̱ŋkun kueth ca nuɔr wä ri kɔ ca ŋa̱ri kɔ ca ŋu kɔ ŋu ji̱n dɔaar mɛ kɔ nuɔr ŋäthi tɔtɔ nä. Thim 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 nɔ ba lɛn kɛn. Mi bia lɛn ɛ wä bi nyin yɛn kɛ ko̱r pa̱ny. Ba yɛ liŋ kɛ ko̱r yɛn ji̱ IO mi ca car ko̱r bia kuɔr bia naŋ kɛ ko̱r ba yɛ liŋ kɛ ko̱r. Okay? A ca la tuɔk kɛ tha̱a̱ŋkun bi tha̱a̱ŋkun biɛt. Mɔ nɛy ti thuɔ̱k ba nyɔk nɛy ti. Mɔ nɛy ti thuɔ̱k ba nyɔk nɛy ti. Ɛŋäni ca ji̱ liŋ. Ba liŋ kɛ mi dɔ̱ŋ cia organize yɛn diaal mi cia mat yɛn diaal. Yɛn party kɛl mi cia la IO. Bia mat kɛ ko̱r mɛ banɛ gi tɛr lazim kɛ gua̱dɛ, banɛ tɛr lazim kɛ gua̱dɛ. Okay. Riɛŋ thi̱n kɛ nyɛ riɛŋ mi na riɛŋ kɛ yɛ thi̱n. Kɛ yɛn ji̱ IO puc mi wä na thuk kɛ lo̱k gaari. Kɛ thuɔ̱k mi nanɛ ma thuɔ̱k pan. Ɛ wä thiecɛ kua ko̱r ti gɔw, thiecɛ kaki, thiecɛ management mi gua. Kumɛ dun ɛ kumɛ puc. Ɛ duŋ kuan la commander ko̱r wun ŋän puɔ̱ny ni liep ɛmɛ. Mi kuɛlɛ ŋän an kulɛ commander ko̱r. IO section kɛ diaal duŋ kuɛlɛ ŋän an käp kɛ. Kumɛ mɛ. Kumɛ mɛ tekɛ SPLM mɛ derɛ juɔr a within 3 day. Kɔn kumɛ cɛ lɔ amar wa̱i̱. Lakin wä thiecɛ management mi gua. Okay? Te nɛn ta̱a̱diɛn, te nɛn ta̱a̱diɛn. Mɛ ŋän an mɛ kuɔrun yɛn ji̱ IO. Dee jal gua̱th ni kun diaal. Wa kä Bentiu, wa Pangak, wa Nasir, wa rɛy lɔkä, kä Kɛɛr yɛ, kä Kɛɛr yɛ. Ŋu mi ci tuɔɔk, dee mɛy ni tin, dee mɛy ni tin, mɛy tin, kuɔn nɛn, kak mɛn, dee ŋu, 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 ŋu. Dee wä kɔn te jiɛn kɔn diaal. Cɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n mi la te Peter Gatdet yak kɛ tek. Okay? Mi da̱a̱n mi la ŋut kɔc col kä IO. Na ta̱ŋ ni nyini jiɛn rɔl diaal te kɔn. Ta̱a̱ la tekɛ. Go̱rɛ ɣöö bia kumɛ juɔc raar a wäthkun a kä te cuŋä. A wäthkun ci nin. So wäthkun mi la̱rä yɛ ɣöö yɛn mi go̱rɛ bia kumɛ bia luäŋ kɛ juɔc raar a wäthkun te jɛnä. A wäthkun ci nin. Kɛ ɣöö la mi wäthkun niɛn. Kumɛ cia dee mi luäŋ kɛ juɔc raar. Bɛ tho̱ŋ ni kɔn. Ɛŋäni ɛ rɔɔdɛ mɔ ɛ break kɛ 5 minute. So banɛ rɔ kɔn liɛŋ dit. And then banɛ wä kä message in dɔŋ. Nuäär, kɔrɛ nyiri rɔɔkä tiɛɛl, kɔrɛ gɔny ni rɔɔkä, kɔrɛ kuth ni rɔɔkä, kɔrɛ däk ni rɔɔkä jɔw nak. Tama de go̱rɛ gɔaa, bi ram gur ɣöö bi kɔn ya̱a̱dɛ dual. Gaa nak di naath, duɔ̱ɔ̱n ɛ lurdan gui̱ny muɔ̱ɔ̱n, ɛ ŋuɔ̱t kɔn lo̱th kɛɛl. Kɔn ɛmɛ te cäŋ kuur, mɛ bi cäŋ ruac wecdan bagul. Palɛ yaak, bi wal kɔn ji̱ dual, palɛ kuëëth. Bi wun ɛ pa̱ny te car ji̱ nyuan. Nuäär, ku ŋa̱rɛ kuääru. Palɛ ban ben piu, kudit gandɔɔn. Lɔ wun wule, kudit gandɔɔn. Palɛ ji̱ ɣɔɔ ruac ɣɔɔkiɛn. Palɛ ji̱ yee ruac rɛykiɛn. Palɛ ji̱ ti̱i̱th bɛl ruac bɛlkiɛn. Palɛ ji̱ mac ruac mackiɛn. Mi man lan tɛ wanɔ ruac ni maar kɔn diaal. Nɔk kɛn nyuak kɛɛl, nɔk kɛn nyuak kɛɛl. Ay buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te guic. Wec Nuäärä wec ci bi jura. Banɛ wec mi te guic. Gat nyuɔ̱ŋ yɛn ɛ dɔk, gat guɛk kärɛw. Nyaŋ gat luuth yɛn nyuɔ̱n do̱l. Nyuɔ̱ŋ nyi luaak gat kɛl, nyuɔ̱ŋ nyandi̱i̱r. Ay buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mi te guic. Wec Nuäärä wec ci bi jura. Banɛ wec mɛ ti guɛl. Bul gɛ kɛ kɛnɛ di da̱ŋ i̱ gɛ kɛ. Bia ko̱ i̱ ɣä bul pay. Ay buɔ̱mdun wec Nuäärä mɛ ci bi jura. Banɛ wec mɛ ti guɛl. Wec Nuäärä wec ci bi jura. Banɛ wec mɛ ti guɛl. Ɛn i̱ co̱o̱r ruac piny dɛɛk. Banɛ wec mɛ ti guɛl. Wec wä ni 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 wec diaal. Banɛ wec mɛ ti guɛl. Wä diaal ti ni thar diaal jeny. Banɛ wec mɛ ti guɛl. Ɛn i̱ co̱o̱r ruac piny dɛɛk. Banɛ wec. So, message in dɔ̱diɛn. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ kui̱dan mi nan dɔ̱ŋ lɛr ko̱ mi nan lɛr ŋän lɛ ŋu. Mi nan la rɛk kɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ŋän lɛ ŋu. Mi nan la, mi nan lo̱k nɛy ti ŋuan jɛ. Nɛy ti kɔn bia nɛn ti raan kä kumɛ. Ci raan tɔŋä tekä mɛmɛ tɔŋä lɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Wä kɛ jɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ failure, tekɛ weakness. Weakness diɛn amɛ puɔkä jɛ. Ɛ kuäär ɛn ni Riek Machar. Lakin mi ciɛ lar tha̱a̱ŋ nath bi tha̱a̱ŋ nath bi dee ŋum wala ŋum ruac ni jiäk ni ji̱n, ŋum ruac ni jiäk ni ji̱n. Riek Machar tɛɛdi. Tekɛ tha̱a̱ŋ nath la jiök ji̱ ran nɛ mi ci Riek Machar cɛ bɛl. La go̱o̱r ɣöö bä li̱l ŋɔl. Ba ri ji̱ nɛn nɔ ɛ tha̱a̱ŋ nath. Okay. Riek Machar mi nan bɛl kɛ jɛ. Ciɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛmɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi nak kɛ mɛ ɛ nak kɛ kɛ kui̱dɛ. No. Näk mi nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ɛmɛ tɔ̱ŋ ca plan. Ɛn nɛy kɔn ca plan kɛn kɛ banɛ nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ näädi. Kɔn mi nan mi la bɛl nɛy kɛ Riek Machar. Ɛ wä gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti nɛɛni ti li̱w ti. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti li̱w ti. Mi li̱w kɛ kä nak kɛ jɔwdu. Cu la lätdi kɛ interest kɛ rɔadu ji̱n puɔ̱nydu Riek Machar. Lätdi kɛ interest nan ca mat ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ko gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti mɛn nak kɛ kui̱du. Nak kɛ go̱o̱ri kuäär, nak kɛ wä di. Kä mɛn ni walɛ Riek Machar bɛ la ram tɔ̱ŋ bi go̱o̱r interest kɛ rɔadɛ. Mi ca jiöl ɛnɛ bi na wä malä. Bɛ lia̱a̱ nan ca nöök kɛ gaat diaal. Bɛ pa̱r wee. And then bɛ ko car nan tɔ̱ŋ bi la interest ɛn a jɛ. Cɛrkɛ 2013.